Ацы къуыри уагъд ӕрцыд фӕндзӕм сессийы дыууадӕсӕм рабадт. Боны фӕткы сӕйрагдӕр фарст нӕ республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг органӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссы. Закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны фӕнд бафидаргонд ӕрцыд 14 депутаты къухфыстӕй. Руководствуясь пунктом 16 статьи 61, пунктом 2 статьи 76 Конституции Республики Южная Осетия, депутатам было внесено на рассмотрение парламента Республики Южная Осетия вопрос о выражении недоверия правительству Республики Южная Осетия. Данную бумагу подписали 14 депутатов нашего парламента, после чего данный документ был направлен в комитет и был вынесен на заседание президиума и сессии. Дӕргъвӕтин дискусси ацайдагъ хицауады куыстмӕ цы фиппаинӕгтӕ хастӕуыд, уым фӕдыл. Иууыл сӕйрагдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ республикӕйы сӕйраг финансон документы фӕдыл цы акт сарӕзта, уый. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрдыгӕй ӕппынӕдзухон хъусдарды бын сты нӕ республикӕйы цардхъомдзинадӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ хицӕнгонд цӕуы, уыдоны нысанмӕздӕхтдзинад. Уый нысанӕн системон ссис ревизигӕнӕн куыстытӕ бюджетон фӕрӕзтыл. Ныр дӕр дзырд цӕуы ацы документыл. Мӕ вотуми доверяй юраммӕ родӕй рахастам 14 депутат. Афтӕ мӕ кӕд хӕстӕгтаджы мӕнӕ рост чай дӕр мидӕг не стӕм, рост нӕ хӕссӕм или куыддӕр устӕм не мбӕлы. Алчидӕр ӕй зоны, чай тыххӕй ӕрхастам. Афтӕ мӕ кӕд мӕнӕ уыцы вопростӕ исинаг не сты, сомбон дӕр та дохтӕ нӕ запросты не одаттой, что мӕнӕ Фылдӕр окты тыххӕй росидёши ныхос афтӕ Ад просто мӕнӕ сӕмӕ кӕрӕдзийӕн дӕр зӕгъӕм, мӕнӕ противостоянный куыд фӕзӕгъын бойдон чуиджы мооло. И мӕнӕ просто чизоны мохтар дӕр рост не мбора. Мӕ рост нороза кӕногӕй не мбӕлы, офтӕ розы. Просто джиулӕ ну никуы ничи нӕ уыди. Кӕд нын нӕ гӕнӕн сӕмӕ запрос ӕрвитӕм, уӕддӕр ӕй сӕмӕ зуна. Кӕд нын нӕ гӕнӕн огъд курын, уӕддӕр ӕй сӕмӕ зуна. Сессийы куысты хайад истой президент ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ парламенты, афтӕ ма хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат дӕр. Уӕдӕ депутатты хицӕн хайы домӕн алыварс не сфидар иу хъуыды, иу фӕнд, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрдыгӕй ахӕм документтӕ нымад цӕуынц мидӕггагон службӕон документтыл, ома куысты мидӕг кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм документтыл. Жанболат Росикович, ныхас кодтон рӕстӕгмӕ. Мӕхи содабон журо, ай у Уӕрӕсе гӕххӕтт. Староста казначейства Российской Федерации. Ӕмӕ цыдӕртӕ гриф ДСП для служебного пользования. Мӕ кӕд курут, уӕд ӕй ракурут гӕххӕтт чи сарӕзта, уымӕй. Вы недавно на последней, предпоследней сессии говорили, что вы с этим документом ознакомлены. Да. Вы точно такой же депутат, как и мы. Если вам эта возможность была предоставлена, то почему эта возможность не предоставлена нам? Президенты минӕвар парламенты Куымӕридтаты Анна фӕнысан кодта ахӕм документтимӕ кусынӕн ӕмӕ зонгӕ кӕнынӕн цы барадон бындур ис, уый. Я бы хотела пояснить по поводу и грифа ДСП. Вы говорите по поводу секретности. Надо пояснить, что это совершенно разные вещи. И существует положение в Российской Федерации о порядке. Джамбулат Ростикович задал вопрос, я хочу объяснить это ему, если вы позволите. А гриф ДСП и секретность, то, что вы говорите, это совершенно разные вещи. Существует положение в Российской Федерации 1994 года о порядке обращения со служебной информацией. Именно там и прописаны эти положения, которые касаются грифа для служебного пользования. То есть если этот гриф накладывается на определенный документ, тем органом, который это делает, тем субъектом правоотношений, то он и определяет круг лиц, которым позволительно видеть этот документ, работать с этим документом. То есть там бывает обязательно круг лиц четко определенный. Я очень извиняюсь. Да. И даже если у вас есть доступ к секретной информации, это все равно не значит, что доступ вот к этому документу с таким грифом у вас есть. Ууыл дискусси нӕ ахицӕн ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къорд депутаты домӕн не рнымӕг. Нет такого документа, который парламент не имеет права запросить, какого уровня он не был и от кого бы он ни шел, потому что все вопросы внутреннего характера, внешнего характера, они подконтрольны парламенту. А целевое израсходование бюджетных средств непосредственно контрольные функции парламента. Не путайте. У нас законодательство Российской Федерации действует только в той части, где у нас наблюдается дефицит нашего законодательства, пробелы нашего законодательства. А у нас в этом случае пробелов нет. У нас есть положение о порядке обращения со служебной информацией ограниченного распространения. То, что у нас написано в законодательстве нашем, и дублируется в законодательстве Российской Федерации. Это не мои слова, и это не придумано президентом. И президент, и я в данном случае руководствуемся только нормативными актами Республики Южная Осетия и Российской Федерации. Они дублируются. Спасибо. Санахъоты Давид ма фӕнысан кодта цалдӕр фиппаинаг, кӕцытӕ ӕрдомы хицауадӕй нымад цӕуынц депутатон корпусы хӕсыл ӕмӕ систы ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны аххосаг. Я вот хочу обратиться к депутатам. На основании какого нормативно-правового акта сегодня депутаты получили заработную плату, мы тоже не знаем. Потому что они не относятся ни к государственным гражданским служащим, и они не относятся к бюджетникам. Мы замещаем государственные должности. По этим нормам пока что не приняты акты. Поэтому тоже возникает много вопросов. И что касается акта, те нарушения, которые были озвучены, они могут стать предметом рассмотрения следующей проверки. И они также будут обозначаться как нарушения законодательства Республики Южная Осетия. На основании вот этого, и это еще не полный перечень, мы как раз заявили о том, что мы выносим вотум недоверия правительству. Фарст хъӕлӕс кӕныныл сывӕрыны агъоммӕ парламенты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Алыксандр бахатыд йӕ коллегӕтӕм, цӕмӕй саразой раст хатдзӕг. Бюджеты исполнение бюджета, когда я назову, например, до округа Шерлакшара, у Шерлакма 15 тысяч мзд, 20 тысяч или 25 тысяч, я назову. Уи равдисал, акт проверки казначейства. Мӕ кӕд нӕ уынут мӕ, нӕ зонут мӕ, нӕ дӕттынч. Хотя я право, конституционный право. Что депутат обязан и имеет право, во-первых, имеет право, потом обязан знать, что есть в бюджете, мӕ Александр Михайлович, раст зӕгъыс, махадӕн раз хъуамӕ сдзуапп кодтаиккам, фӕлӕ мах разӕй ма чидӕртӕ хъуамӕ сдзуапп кодтаиккой. Парламенты чи бадти, уыдон хъуамӕ мӕнӕ тарстаиккам, 19 годы уже радыста там лӕппутӕ. Обязанносты нӕ уыди. Уырысмӕ хсакы хастой ардыгӕй. Чеченецӕй, таджикӕй, туркменӕй, дагестанецӕй. Ӕрцыдысты фирмӕтӕй, уачарыстой, ӕхсайы сын радтат мӕнӕ парламенты, ӕмӕ иу хсатӕ систой, ӕмӕ сӕ хастой аразгӕ дӕр. Абон-иу бюджет контроль кӕнын нӕ хъуыди. Хицауадӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны фарст депутатон корпусы разыдзинадӕй ӕвӕрд ӕрцыд сусӕг хъӕлӕсы ппӕрстыл нӕ, фӕлӕ ӕргом хъӕлӕсы ппӕрстыл. Цӕй фӕстиуӕгӕн сессийы хайадисӕг 32 депутатӕй ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны вварс уыдысты 14 депутаты, 18 депутатӕй та уыдысты йӕ ныхмӕ. Уӕдӕ ӕнӕууӕнчы вотум хицауады ныхмӕ нӕ систа, закъонӕй куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕ. Дарддӕр дыккаг фарстӕй куыстмызды минималон бӕрцы, ома МРОТ-ы фарст. Профилон комитеты сӕрдар Тъехты Аланы информацийы бындурыл минималон куыстмызд фидаргонд ӕрцыд хицауады рдыгӕй 12 942 сомы. Вы громогласно заявили, что минимальный размер оплаты труда с этого времени в республике будет 12 942 рубля. Автоведение. 12 тысяч, да, 942 рубля. Автоведение. Чамай просто бирӕ что мӕнӕ, например, там зунда хаутан дарабундерма. Адам шанч между 6500 и 7500 6 То есть минимальный алчи дар исчени 12 900. Проходило заседание правительства, соответствующие поправки по повышению заработной платы техническому персоналу, который сегодня получает по 6 тысяч, по 7 тысяч, уже внесены поправки и в ближайшее время направят в парламент для того, чтобы вы рассмотрели соответствующие поправки в бюджет. То есть они уже заложены правительством. Сессийы ма бынат уыд уӕлӕмхас фарстытӕн дӕр. Депутат Квезерты Арсен акцент сӕвӕрдта нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ хисӕрмагонд транспортыл цӕгатырдӕм цӕугӕйӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, ууыл. Дзырдӕн, машинӕйӕн Хуссар Ирыстоны документтӕ нымад нӕ цӕуынц, Уӕрӕсейы паспорты хицау куы уай, уӕд. Мидхъуыддӕгты министр зонгӕ уыд ацы проблемӕимӕ, фӕлӕ нӕм, зӕгъгӕ, абоны онг нырма нӕй хъастгӕнджытӕ не мбӕстӕгты рдыгӕй. Кӕд бынат уа ахӕм факттӕн, уӕд ист ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Мидхъуыддӕгты министрмӕ ма уыд ӕндӕр фарстытӕ дӕр депутатон корпусы рдыгӕй. Шанхай воинский часть кӕсу. Ходжурошедысты. Мӕ адӕм знон дӕр фӕзырдтой, ӕндӕрӕбон нымайӕ фӕдавтой, вӕччегӕнӕй давынч. Мӕ уым сыхӕгтӕ чи сӕрудонӕй хъахъхъӕнынч. Фӕлӕ джы ничи оллауы, нӕдӕр джы постимӕ, прямо мӕнӕ гуырдзиӕгты территория. Зыны мӕ тӕрсынч, мӕ дам нын исты рымысут, исты рымысут, ын шалдар хатушы фарста дӕр сет кодтам, фӕлӕ шырымысчыстӕм. Мӕ хотыр шидариттаг ӕй памятнику, шагайдар памятнику иппат адам же омордимӕ. Ен исты, исты Мӕнӕ уырдыгӕй куы рацыдысты, уӕд йе мӕнӕ хицауадӕй махӕн уыди поручение, цӕмӕй дӕйттӕгӕй мах хъахъхъӕнӕм рӕстӕгмӕ, цалынмӕ дӕйттӕгӕн чи райса йӕхимӕ, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы объекты уӕддӕр ис бирӕ цыдӕртӕ ценностӕ, зискӕрзтӕ хъуасӕфтмӕ ӕрцӕуы. Уымӕй дарддӕр мӕнӕ сымах раст загътат, адӕмӕй дӕр уыдис тарстысты, что тӕрсын зӕгъгӕ тӕккӕ дӕр границӕ тӕккӕ уӕлӕ уыдис ахӕм фарста. Мах уым наряд сӕвӕрдтам, круглосуточный наряд уыдис. Стӕй састӕн алыфарс иуылдӕр уӕлейӕ колючий проволока забор кодтой, пограничниктӕ загътой, что енырӕй фӕстӕмӕ мах нӕхимӕ исӕм, уӕдӕй фӕстӕмӕ мах уым нал лӕууӕм. Ӕртаджы аргъ мегафоны лӕггӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстытимӕ ӕвзарджытӕ хатынц сӕ депутаттӕм, кӕцытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты сессийы рӕстӕджы. Абон нӕ бензин ам Ирыстоны ӕмӕ уӕлӕмӕсӕр йар. Нӕ избирателтӕ тынг ӕмӕ тӕхсынц, тӕхсынц тынг. Мӕнӕн кӕдгӕ садын иннӕ хатт мӕнӕн раттут ответ, сӕмӕ сӕ бензин аргъ уӕлӕмӕ. Иннӕ фарста мӕн ис мегафон тыххӕй. Мегафон фарста лично мӕхӕдӕг бирӕ хатт вӕрдтон ацы фарста. Мӕ избирателлӕрмӕ сӕ тынг бирӕ. Мӕ зуенч мегафон кӕдмӕ хъуымӕ кӕн афтӕ ӕмӕ адӕмӕн сӕдӕ сӕ сарм кӕдмӕ хъуымӕ стигъой афтӕ. Стӕй ноджы фарста ис. Мӕ избирателтӕ дыргуисы ирон уырыссаг бамӕ Цӕмис просьба шӕмӕй мӕнӕ мусори машина кӕсы мӕ дворин кӕдон шӕмӕй суанг уырыссаг баммӕ сӕрфой куыдӕн блафта мӕ сӕ мусорни машина шӕмӕ адам рахызы сӕ хӕдзӕрттӕй. Ирон баммӕ уырыссаг баммӕ сӕ мусортӕ бакалой сӕ машина иннӕ куыд кӕнын чафта. Мӕ кӕд гӕнисы, уӕд ӕз фӕхта свӕрут хисадвады. Ӕртаджы аргъы фӕдыл лӕмбынӕг информаци сарӕзта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат. Зӕгъгӕ, ацы фарстыты хицауады хъусдарды бын ӕмӕ йӕ фӕдыл ныртӕккӕ цӕуы куыст. По поводу повышения цены на бензин поясняю следующее. В соответствии с соглашением о режиме торговли товарами, которое у нас заключено с Российской Федерацией от 2012 года, в соответствии со статьей 6 мы ежегодно определяем объем нефтепродуктов, которые в нашу республику завозятся беспошлино. На 2021 год такой объем по бензину марки 92 составляет 8 тысяч тонн. Весь объем, который заводится на эти 8 тысяч тонн, он заводится без НДС, без таможенной пошлины и без акциза. Удорожание происходит по следующей информации. Мы уже прорабатывали с Министерством энергетики Российской Федерации данный вопрос. Там следующая ситуация. С 2019 года в Российской Федерации проводится так называемый налоговый маневр, где закладывается демпферная ставка. На текущее время такая демпферная ставка в Российской Федерации составляет 16 тысяч рублей на одну тонну бензина. То есть это дополнительная налоговая нагрузка, которая сейчас накладывается российскими ресурсоснабжающими организациями. И они эти денежные средства администрируют в Российской Федерации. Таким образом, в Российской Федерации пытаются урегулировать вопросы с дефицитом нефтепродуктов. В нашу республику они поступают, в нашу республику они поступают с этой демпферной надбавкой. По этому вопросу 2 недели назад председателем правительства было подписано письмо, мы проработали с Министерством энергетики и направили на председателя правительства Российской Федерации о том, чтобы на республику не накладывали эту демпферную ставку и чтобы в республику без этой демпферной ставки направляли горюче-смазочные материалы. И торговали, как торговали до 2019 и до 2020 года. Я думаю, что этот вопрос будет урегулирован и будет рассмотрен позитивно, и по нему будет принято положительное решение. По этому вопросу работаем и работу доведем до конца. Сессийы куысты кӕрон депутатон корпус иуыз Мдзамӕолаугӕ ссардтой Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министры рухс ном. Адӕймаг ирвӕзынгӕнгӕ уый фӕмард трагикон ӕгъдауӕй. Ацы ног ахуыры аз йӕ дуӕрттӕ бакодта 6 сентябрӕй. Нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ райстой 651 къласоны, 57 ахуырадон уагдонӕй. Ӕрвылаз уыдонмӕ арфӕ кӕнынмӕ бацӕуынц республикӕйы разамынады ӕмрӕнхъ депутатон корпус дӕр. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан фӕуазӕг Знауыры астӕуккаг скъоламӕ. Цытджын линейкӕйӕн снысангонд бӕрӕгбоны аивгӕнджытӕ уыдысты хӕрзконд ӕмӕ хӕрз аив фыццагкъласонтӕ. Ахуырадон дунемӕ сӕ фыццаг къахдзӕф ацы сывӕллӕттӕн хъуамӕ уа ӕнтысын. Ӕнӕнизӕй исой зонындзинӕдтӕ ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй хизой иу къласӕй иннӕмӕ. Парламенты сӕрдар хъарм фӕндиӕгтӕ загъта фыццагкъласонтӕн. Ацы бон зай адӕймаджы хъуыдыкӕнынады ӕмӕ мын зӕгъгӕ уӕд ирд мысинагӕй уе нтысын царды. Первоклашки, которые в таком нарядном виде сегодня стоят на лестницах вот этой школы, что человек невольно радуется вот этому. И, конечно же, вот человек про себя думает, и какая-то ситуация, что ни один первоклассник почему-то не плачет сегодня. Значит, они подготовились достаточно, и дома их подготовили к этому важному шагу, они знают, куда идут, в мир знаний и в добрый путь, уважаемые первоклашки. Пусть эти 11 лет, которые вы проведете в стенах этой школы, для вас будут счастливыми, радостными, именно по-детски, чтобы была наполнена ваша жизнь теми радостями, которые есть на этой земле. И я уверен, что с помощью учителей, с помощью родителей, с помощью администрации Знаурского района вы эти 11 лет проведете с пользой. И я уверен, что каждый из вас после учебы в школе пойдет учиться дальше и принесет очень много пользы для своей Родины. Еще раз всех вас поздравляю с Днем Знаний. К сожалению, Осетия не может отмечать с 1 по 3 сентября День Знаний в силу известных событий. Мы, конечно же, один народ, и мы все скорбим по тем невинно убиенным, которые произошли с 1 по 3 сентября в городе Беслан, в Республике Северная Осетия Алания. Но сегодня 6 сентября, и мы начинаем Новый год знаний, и я хочу всем вам пожелать, не только первоклассникам, но всем ученикам, учителям, чтобы этот год для вас был плодотворным, чтобы было много радости, продвижения, успехов в учебе, в спорте и в жизни. В добрый путь! Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан скъоладзаутӕм нӕ бацыд афтидӕй, лӕварӕн сын бахаста пъартфелтӕ, ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕй фӕлыстӕй. Тадтаты Алан ма сын ныфс бавӕрдта, кӕй ма сын балӕвар кӕндзӕн ӕввахс рӕстӕджы музыкалон аппаратурӕ дӕр. Еще одно хотел добавить, видя таких талантливых детей, которые сейчас поют, и, конечно, сегодня в основном праздник первоклашек, но и нельзя обделять и выпускной класс. Я, как председатель партии «Единая Осетия», вам говорю, что к выпускному или уже новогоднему утреннику у вас будет достойная аппаратура, чтобы проводить свои мероприятия. Знауыры скъоладзаутӕ ма арфӕ кӕнынмӕ бацыдысты сӕ депутат Гӕбӕраты Инал ӕмӕ районы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Алик дӕр. Ӕндӕр фӕнды не ппӕтӕн дӕр раарфӕ кӕнын ӕмӕ нӕ фӕнды сбӕздӕр кӕнын алкӕй дӕр ныййарджытӕн, бабушка, дедушкаты, кӕдон мах не ппӕт тӕрсин кӕнӕм мӕнӕ нӕ кӕстӕртыл, кӕдон абон та мӕнӕ ахуыр аз райдыдта ӕмӕ уый тыххӕй. Уӕлдай ӕхсызгон махӕн фӕнды алы хатт дӕр мӕнӕ фыццаг къласмӕ чи рбацыди, уыдон ӕмӕ ног къӕпхӕныл слӕудысты, фыццаг хатт сӕ къах ӕрбавӕрдтой скъоламӕ ӕмӕ ӕнтыстытимӕ сыхъӕуы скъола хайалнынцын мӕ зӕрдӕ зудӕн. Стыр бузныг мын мӕ фӕнды зӕгъын ахуыргӕнджытӕн, кӕдон алцыдӕр аразынц, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ, нӕ сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтӕ райсой. Ӕмӕ ноджыдӕр позитивон кӕнын не ппӕт дӕр ног азы ахуыры бонӕн. Стыр бузныг дзӕбӕх ут! Нӕ горӕты скъола-интернаты фыццагкъласонтӕ дӕр никуы баззайынц ӕнӕ хъусдард. Ныр дӕр сӕм фӕуазӕг депутат Бибылты Ацӕмӕз. Уыдонӕн дӕр лӕварӕн бахастаид портфелтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ахуырадон ӕрмӕджытимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, йемӕ Бибылты Ацӕмӕз интернат бабӕрӕг кӕны куыд ног ахуыры азы райдианы, афтӕ рауагъдон линейкӕты рӕстӕджы дӕр. Уый тыххӕй дзы сты куыд скъолайы коллектив, афтӕ ныййарджытӕ дӕр стыр бузныг.